Om Swastiastu. Halo, adan tiangé Yusa. Jani tiang malajah indik adan panak lan inan buron. Kali ini kita akan belajar nama anak binatang dan induk binatang dalam bahasa Bali. Sebelum lanjut, jangan lupa like, share, dan subscribe channel Aksara dan Bahasa Bali. Mantap. Oke guys, kita mulai ya. Panak céléng madan kucit. Inan céléng luh madan bangkung. Inan céléng muani madan kaung. Panak siap madan pitik. Inan siap luh madan pengina. Siap muani ané gedé madan manuk. Panak bébék madan memeri. Panak sampi madan godél. Panak cicing madan kuluk wiadin konyong. Panak penyu madan tukik. Panak kekua madan boko. Panak udang madan keretes wiadin testes. Panak yuyu madan kreket. Panak kambing madan wiwi. Panak bigul madan nyingnying. Panak bojog madan apa, bukan apa ya guys. Panak méong madan tai. Tadi aku bilang apa ya? Tai ya. Panak katak madan becing-becing. Panak kakul madan pici-pici. Kakul itu keong sawah ya guys. Panak kebo madan bedigal. Kebo putih madan misa, misa. Panak jaran madan bebedal. Nah, itu tadi nama-nama anak dan induk binatang. Sekarang, kalau anak manusia, namanya apa ya? Ayo, siapa tahu? Nah, anak manusia itu namanya bayi. Kalau dalam bahasa Bali, namanya rare, bukan rir ya guys. Atau ra, oh iya. Ya, rare, bukan rir. Kalian jangan sebut rir. Rare, oke, teman-teman. Oke, teman-teman, segitu dulu videonya ya. Sampai jumpa di video belajar lainnya. Jangan lupa like, share, subscribe channel Aksara dan Bahasa Bali. Mai bareng-bareng anggon bahasa Baliné.